¿Sabías que el Pentágono ya no habla de ovnis, sino de WAPs? WAP significa fenómenos aéreos no identificados. Desde 2020, el gobierno de Estados Unidos ha desclasificado videos grabados por pilotos de combate donde se ven objetos sin alas, sin hélices y que viajan más rápido que el sonido, sin hacer ruido. Algunos creen que son drones avanzados, otros tecnología extraterrestre. La verdad, aún no se sabe. Pero lo cierto es que, por primera vez en la historia moderna, la ciencia y el gobierno admiten que hay cosas que no entienden y que vuelan sobre nosotros. ¿Qué opinas tú? En Aprendiendo desde cero, cuestionamos lo incuestionable. Suscríbete, comparte y deja tu like.